¿Alguna vez te has preguntado cómo podría sonar el agujero negro del centro de nuestra galaxia? Se trata de Sagitario Asterisco, un agujero negro supermasivo ubicado en el corazón de la Vía Láctea, a unos 27.000 años luz de la Tierra. Los científicos tomaron la imagen captada por el Event Horizon Telescope y la transformaron en sonido, haciendo que las zonas más brillantes se escuchen con mayor intensidad y el material que gira más rápido produzca tonos más agudos. Este fue el resultado.